yapma bunu bize bak. Ne olur. Hoyt, süreç şeyini de ederler adama. Bir zamanlar sen giderken ben o kadar dil döktüm. Beni dinleyen oldu mu ha? Sorarım size sayın seyirciler, dinleyen oldu mu? Anlamıyorsun ki. Ya neyi anlamıyorum? Ben hiçbir yere gitmedim kızım. Gidemedim işte. Ya bırak Hollanda'da olmayı, ben kendimde değildim kızım. Ben kendime bile gidemedim sayende. Şimdiye kadar o kadar şiirler yazdım ki sana. Döktüm içimdekilerini tek tek bembeyaz kağıda. Yüreğime laf anlatamıyorum ki. Ne dediyse onu dinledim ben. Sen diyor, yüreğim başka bir şey demiyor. Söz geçiremiyorum ki. Sen gitmek istiyorsun, o da bırakma diyor. Gitme varlığım, bırakma beni. Giderken sensizliğin adını koyma. Gitme, gitme. Gidersen gözümdeki son ışıltıyı da alıp götürürsün. Sensizliğin ortasında tek başıma kala kalırım. Boynu bükük senden kalan her anıyı bir kez daha yaşarım. Sevgim emanet kalır benden sana. Sevginse son nefesime kadar yüreğimde. Gitmenin ardından kavuşmak varsa beklerim, hiç şikayet etmem. Kolum kanadım kırılır, yoksul kalırım. Senden gitme, gitme. Seni tekrar görebileceğim yarınlara kadar dayanırım dediğime bakma. Dayanamam, ölürüm, yok olurum. Sensiz kimsesiz kalırım. Sonum sen kaybından olur, sakın gitme. Seni çok seviyorum, ne olur gitme, gitme. Sen gittikten sonra yalnız kalacağım. Yalnız kalmaktan korkmuyorum da ya canım ellerini tutmak isterse? Ne olur gitme. Sensiz yaşayamam ben böyle. Gitme, gitme.